Nyob zoo os, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws nyob rau hauv Facebook los yog hais tias nyob rau hauv qhov page es Sua Qhia Tshuaj Ntsuab no nawb. Nyob zoo rau nej txhua tus. Kuv yog Sua Kaj Siab na. Hnub no no ces kuv los live nyob rau hauv kuv qhov page Sua Qhia Tshuaj Ntsuab ntawm no. Nyob zoo rau nej sawv daws, nej cov los hauv no ces pab share rau kuv thiab nawb. Hnub no no ces kuv kuj rov qab los tham txog qhov uas kuv ua promotion khoom thiab kuv ho ua ib co kooj xuj pub khoom plig rau sawv daws nyob rau xyoo no thiab. Tsaib no no ces kuv kuj muab tshuaj lwm nqi ua promotion pub rau sawv daws ua khoom plig xyoo tshiab xwb. Tiam sis xyoo no no ces kuv ho muab nyiaj coj los pub rau cov uas yuav khoom nyob rau lub 11 hlis vas thib 9 no mus nawb. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nej cov los koom kuv nyob rau hauv qhov live no ces pab share rau kuv thiab nawb. Tiag tiag no ces kuv kuj, yog kuv los tau live ces kuv kuj xav los live ib hnub ib zaug rau ob zaug ntawd es kom cov phooj ywg sawv daws nej ho pom kuv thiab nej ho los koom tau thaum kuv los live hauv no thiab. Ib leeg nyob ib qho ces tej thaum kuv los ces nej kuj ho tsis pom thiab, tej thaum ces kuv twb tawm lawm ces nej kuj ho mam sau ntawv rau kuv tias niam laus, koj los koj tsis share rau peb os no, tiam sis mas coob coob tus ces kuv yuav share tsis tau npaum ntawd thiab, tiam sis mas kuv mam li tseg qhov live nyob rau hauv no es kuv tsis lwv tawm na. Nej cov los hauv no no ces nej ho pab share rau cov phooj ywg sawv daws thiab. Nyob rau lub xyoo 2023 yuav tag no no ces kuv yuav muab, yog tiag tiag no ces kuv kuj cov nyiaj tag nrho kuv muab coj los pub nyob rau lub xyoo 2023 no ces nws kuj yog 10 tawm lab li ntawd, tiam sis hais txog cov khoom kuv yuav muab ua kooj xuj rau nej no ces nws ho tsis yog uas nyob rau ntawm kuv tes na yom. Nyob rau ntawm kuv no ces cov khoom kuv yuav muab ua promotion pheej yig pub rau nej no ces yog kuv muab cov nyob rau sab teb chaws Nplog na, sab teb chaws Nplog coj los ua tus nqi pheej yig pub rau nej thiab kuv ho muab qhov nyiaj ua khoom plig rau nej sawv daws nyob rau lub xyoo 2023 yuav tag no no ces kuv kuj yog muab cov nyiaj Nplog nyob rau sab Nplog ua khoom plig pub rau sawv daws xwb thiab. Ces kuv ho yuav tau ntiav cov neeg uas qhwv cov uas khoom ntawd thiab xa cov khoom ntawd thiab no ces nws tsis yog hais tias kuv yog tus los mus ua qhov hauj lwm ntawd, ho kuv ntiav tag nrho cov neeg ua hauj lwm xwb no ces cov nyiaj tag nrho kuv muab coj los pub es ua khoom plig no ces nws kuj yog 10 tawm lab li ntawd, tiam sis mas thaum muab ntiav lawm tas no ces ntiav ob peb leeg los mus saib xyuas qhov hauj lwm no thiab na yom. Ces hais txog qhov nyiaj uas kuv muab pub rau nej no ces nws rho hmoov rau cov yuav khoom no ces nws yog 6 lab na. Nws yog 6 lab ces kuv yuav muab rau peb tug neeg os, kuv yuav muab rau tus thib ib, thib ob, thib peb no ces kuv twb ho ua video qhia me ntsis lawm. Cov uas nej yuav khoom nyob rau vas thib 9 lub 11 hlis ntuj no mus rau vas thib 29 lub 12 hlis ntuj no ces kuv yuav sau nej cov npe tag nrho. Ces uas thaum vas thib 29 ntawd no ces kuv yuav los rho npe nej cov uas yuav khoom los yog hais tias cov nej yuav tshuaj nyob rau ntawm kuv xwb lossis tias cov nej yuav cov kooj xuj no kuv ua tus nqi zoo nkauj pub rau nej ua khoom plig nyob rau xyoo no no los kuv yuav sau nej li npe tag nrho. Kuv yuav sau nej li npe tag nrho no ces hmo 29 ntawd no ces kuv yuav los rho npe, yog hais tias tau leej twg no ces kuv yuav muab qhov nyiaj ntawm 6 lab ntawd coj los faib rau cov ntawm peb tug neeg uas kuv rho tau npe li ntawd na. Es kuv qhia li ntawd rau nej sawv daws. Nws txawm yog ib qho nyiaj me me xwb los nws yog hais tias yog kuv muab ua khoom plig xyoo tshiab rau cov uas lub qhab uas nej yuav khoom nyob rau ntawm kuv. Ces uas kuv kuj ho los teb uas nej ob peb leeg uas nej sau ntawv rau kuv thiab cov nej kaw lus rau kuv nyob hauv Messenger, cov nyob rau ib txhia no ces nej tsis nkag siab qhov kuv ua kooj xuj no na yom, ces kuv yuav los teb ib qho qhia rau nej na. Nej cov nyob rau sab Nyab Laj no los nej yeej tuaj yeem yuav tau qhov cov kooj xuj no ib yam nkaus thiab. Nej tuaj yeem los nrog lawv sib twv rho hmoov tau ib yam nkaus na. Nyob rau sab Nyab Laj teb no ces yog hais tias pib ntawm tus nqi 399 nce mus, 399 ces tau ib lub npe na. Ib lub npe no no ces nws kuj tau tshuaj siv thiab os, tsis yog hais tias nej yuav nyob rau Nyab Laj teb no ces yog nej yuav tus nqi nyob sab Nplog tuaj no ces nws tsis txog 399, tiam sis yog muab xav ua nqi xa tag nrho ces nws ho yuav kim tshaj lawm no ces kuv yuav muab kuv cov tshuaj nyob rau sab Nyab Laj teb coj los ua kooj xuj rau nej ib yam nkaus thiab. Ces nyob rau sab Nyab Laj teb no ces kuv yuav ua thaj tsam li 30 tawm leej ib yam li ntawd xwb na, rau qhov tias zoo nkaus kuv cov khoom nyob rau sab Nyab Laj ntawd nws tshuav tsis ntau lawm ces kuv qhia rau nej, nej cov nyob rau sab Nyab Laj teb yog hais tias nej xav los sib tw hmoov qhov no no los kuj yuav tau thiab. Hais txog hais tias nej yuav ib pob tshuaj no ces nej yuav muaj ib lub npe na. Ces ib leeg neeg no nej tuaj yeem yuav tau ntau ntau pob tshuaj thiab. Hais txog cov tshuaj no ces nyob rau sab Nyab Laj teb no ces kuv yuav kom tus nyob sab Nyab Laj xa rau nej thiab na. Ces pib vas thib 9 lub 11 hlis ntuj no mus txog vas thib 29 lub 12 hlis ntuj. Ces ib tug tib neeg no no ces nej tuaj yeem yuav tau ob peb pob tshuaj los tau, nej yuav ob peb pob ces nej kuj muaj ob peb lub npe li ntawd na. Tiam sis pib tus nqi ntawm 399 nce mus, es qhia li ntawd rau cov nyob rau sab Nyab Laj. Ho cov nyob rau ib yam li tias Fab Kis, Meskas, Australia, Canada na yom, Thaib teb, Nplog teb, sab Suav no los kuv qhia rau nej tias nej puav leej yuav tau cov kooj xuj no, nej puav leej yuav tau tag nrho, xa tau rau nej. Yog tias kuv twv tau nej, thaum kuv los mus rho tau nej lub npe no ces cov nyiaj ntawd no ces cov nyiaj uas yuav muab khoom plig ntawd no ces kuv yog tus xa ncaj qha rau tus uas kuv rho tau nej lub npe na. Es kuv qhia li ntawd rau cov phooj ywg sawv daws uas nej nug kuv na yom, nej nug kuv hais tias, o, nej tsis yog nyob rau sab Nplog es nej ho puas los nrog lawv sib tw tau qhov no na. Txawm nyob qhov twg los yeej tw tau tag nrho qhov no no ces tiag tiag no ces yog kuv cia li ho yuav muab qhov nyiaj coj los es pub rau sawv daws xwb no ces nws kuj, kuv cov niag lub qhab na lawv ho tsis los koom kuv thiab no na yom. Ces kuv kuj xav kom kuv cov lub qhab sawv daws nej ho los koom kuv, cov nej yuav khoom nyob rau ntawm kuv no ces kuv kuj ho muab ua khoom plig rov qab rau nej sawv daws thiab no na. Ces yog hmo 29 ntawd es yog hais tias thaum kuv los rho hmoov ntawd yog tias kuj muaj coob coob los koom kuv thiab no ces tom qab kuv rho ntawm peb tug uas kuv pub ntawm 6 lab no rau lawv lawm no ces kuv mam li muab ib qho dej siab tshaj ntawd coj los rau nej cov los koom nyob rau hauv laij qhov hais tias rho tsis tau nej npe na yom. Ces kuv mam rov qab muab ib qho coj los ua tshaj pub rau sawv daws, tiam sis yuav tsum yog coob coob na, yog tias tsis coob no ces kuv tsis muab lawm, rau qhov hais tias qhov no no ces yog ib qho kev zoo siab xwb no ces kuv kuj, qhov tseem ceeb tiag ces kuv ho tsis yog nyob rau sab Nplog ces kuv kuj ntiav neeg ua hauj lwm nkaus xwb na yom, kuv ntiav neeg ua hauj lwm xwb ces cov lawv ua hauj lwm rau kuv ntawd los yog ntiav me ntsis ces lawv kuj tsis kam los pab kuv thiab no ces kuv yeej ua ntiav lawv kim tsawv thiab ces ib leeg xwb ces yuav ua tsis tau ces kuv kuj ntiav li ntawm uas peb plaub leeg ntawd los pab ua qhov hauj lwm no rau ntawm kuv thiab na. Ces kom lawv saib xyuas cov hauj lwm no thiab xa khoom no kom yooj yim rau nej sawv daws thiab no na yom. Ces qhia li ntawd rau sawv daws thiab. Es yog hais tias nej cov uas nug nug tuaj no ces kuv teb me ntsis nyob rau hauv qhov live ntawm no. Hais txog cov nyob rau sab Nyab Laj na yom, nyob rau sab Nyab Laj no ces qhia rau nej sawv daws hais tias qhov nyiaj no ces yog cov nyob sab Nyab Laj es kuv rho lawm nej lub npe nyob rau sab Nyab Laj teb no ces cov nyiaj no ces yog kom tus nyob sab Nyab Laj ntawd muab kuv cov nyiaj nram ua khoom plig rau nej no ces nws yuav nyob li thaj tsam li hais tias 6 lab nyiaj Nyab Laj qhov khoom plig nyob rau xyoo 2023 no na. Qhia li ntawd rau sawv daws. Ces kom tus nyob sab Nyab Laj nws, kuv yeej tshuav nyiaj nyob sab Nyab Laj thiab ces kom tus nrad nws mam li muab cov nrad xa ua khoom plig rau tus uas kuv rho tau lub npe no na yom. Qhia li ntawd rau nej sawv daws na. Ho yog tias cov nyob rau peb txawv teb chaws no lawm, xws li Fab Kis, Meskas, nyob rau sab tawm dawb no lawm no ces kuv mam li saib, yog tias tiag tiag no ces kuv mam li saib seb lub sij hawm ntawd qhov twg yog qhov xa tau nyiaj uas yooj yim rau nej na yom, rau nej sawv daws li ntawd thiab. Rau qhov qhov no yog ib qho kev lom zem rau sawv daws nyob rau xyoo no na. Tsaib no no ces thaum lub 11 hlis ntuj ntawd no ces yog cov nej uas raws kuv na yom, cov nej raws kuv ces nej yeej pom tias kuv los ua qhov promotion khoom pheej yig pub rau nej lawm, los ua thaj tsam zoo nkaus li yog uas ib hlis los xyov yog li cas li os, ntev ntev mas los ua ib zaug ces kuv tsis nco zoo lawm. Tiam sis mas xyoo no no ces kuv kuj rov qab los ua promotion rau nej tib yam nkaus thiab, tiam sis mas xyoo no txawv zog qhov hais tias kuv muab nyiaj pub rau nej no xwb na. Es qhia li ntawd rau cov phooj ywg sawv daws. Hais txog qhov uas kuv yuav ua cov kooj xuj rau nej no ces kuv ho yuav los tham me ntsis nyob rau qhov live ntawm no. Cov kooj xuj ntawd no ces kuv yuav muab cov tshuaj uas kuv cov tshuaj nyob rau ntawm kuv ib sab ntawm no, txhua txhua yam no coj los tso ib yam me ntsis nyob rau hauv lub kooj xuj hauv na. Lub kooj xuj ntawd no ces nws yuav tau cov tshuaj kuv tso nyob rau ntawm kuv ib sab no ib yam me ntsis nyob rau hauv. Tus nqi nyob hauv lub kooj xuj ces nws yeej nyob thaj tsam li 250,000 mus rau li hais tias 300,000 tawm na. Tiam sis mas kuv yuav muab tus nqi rau nej yog ntawm 199,000 kij ntawd xwb. Yog hais tias 199,000 no ces nws tau ib lub npe os, ces yog hais tias kuv rho tau nej lub npe ces nej yuav tau nyiaj li 3 lab rau 2 lab rau 1 lab no nyob rau ntawm nej yog tus thib dab tsi li ntawd xwb. Ces kuv qhia li ntawd rau cov phooj ywg sawv daws. Qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces kuv ho hais ib qho qhia rau nej yom, qhov nyiaj ces yog tus muaj ces kuj ho hais tias tsawg tsawg xwb yom, tab sis tus txom nyem ces nws kuj ntau thiab. Nej ho muab xav ib qho tias ib txhia na yom, lawv txawm muaj ntau ntau los lawv twb ho tsis pub rau nej thiab no na. Nej txhob xav txog qhov tias cas nws ho tsawg tsawg xwb na yom. Qhov no no ces nws tsis yog tias tsawg los yog tias ntau, qhov no ces nej xav tias nws yog ib qho kev lom zem los yog khoom plig xyoo tshiab kuv muab rau nej, nej ho tau yuav ib qho khoom plig pub rau nej tus kheej los yog nej tus hlub li ntawd xwb na, kom nej xav li ntawd. Tiag tiag no ces tos kuv tsis tshua muab nyiaj coj los ua khoom plig rau sawv daws no mas hais txog nyiaj ces tej thaum koj muab tsawg ces ho tias tsawg dhau lawm thiab, ho tias muab ntau no los yog yus yuav muab rau ib leeg xwb no ces zoo nkaus li yog muab rau ib leeg ces kuj ho yeej ntau lawm thiab. Kuv kuj nrog ob peb leeg sib tham tias yog kuv ho muab rau ib tug xwb no ces ib leeg no nws tau li 6 lab no ces nws kuj ho ntau zog lawm. Ces lwm tus neeg lawv twb ho txhawb txhawb nqa kuv thiab na yom, ces kuv thiaj xav tias cia kuv muab faib rau peb leeg no na. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws na. Cov nej los koom kuv thiab kuv twb pom ib co nej ua sau ntawd na yom, hais tias o, yog tias yuav khoom ces xwb no ces nej tsis los twv nrog qhov ntawd no, tiam sis mas qhov no no ces yog kuv ua phwj rau kuv cov lub qhab uas ib txwm txhawb nqa kuv na. Cov uas lub qhab nej ib txwm txhawb nqa kuv no ces nej muab xav rau qhov hais tias txawm kuv tsis los ua qhov no promotion ua cov kooj xuj no no los nej yeej yuav tshuaj ib yam nkaus. Nej yuav tshuaj ces nej twb tsis tau qhov hais tias rho hmoov na. Ces qhov no no ces yog kuv cia li yuav xaiv neeg es kuv yuav muab rau ib tug neeg xwb no ces nws yuav tsis ncaj ncees rau kuv cov uas lub qhab uas nej txhawb txhawb nqa kuv thiab. Ces kuv thiaj xav hais tias cia kuv mam sau nej cov npe uas thaum nej yuav khoom nyob rau ntawm kuv vas thib 9 no mus txog vas thib 29 ntawd no ces kuv mam li sau nej cov npe, kuv mam li los rho hmoov xwb nws thiaj li yuav ncaj ncees hais tias tus twg tus twg yuav khoom no ces tus ntawd thiaj yog tus muaj npe los mus rho hmoov es tau qhov nyiaj ntawd no los nws tsis yog tias kuv xaiv neeg muab thiab, kuv yuav sau tag nrho nej cov npe coj los tso rau hauv ib lub fwj los ib lub tais, kuv mam li muab coj los rho hmoov rau nej na. Ces kuv yuav tsis ntsia ntawm lub tais ntawd, kuv yuav rho kom ncaj ncees rau nej pom hais tias leej twg yog tus tau qhov ntawd thiab kuv yuav tsis xaiv na, tsis xaiv hais tias ub yuav tsum xaiv na yom. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws. Es cov lub qhab uas nej yuav khoom no ces tsis hais nej yuav ntawm kuv lossis hais tias nej yuav nyob rau ntawm kuv cov tua then na. Cov tua then no mas nws tsis txhais tau hais tias yog nej mus yuav cov tua then uas lawv yuav khoom muag muag os, cov lawv yuav khoom muag muag ntawd no ces cov ntawd no ces kuv tsis suav na. Cov no no ces yog cov tua then uas ib yam li hais cov lawv los mus nrog kuv muag ntawm cov kooj xuj no no ces thiaj li tau qhov khoom plig no thiab xwb no. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws, ho cov lawv muag khoom es noj kam lais lawm no ces qhov no no ces peb ho tsis xam nyob rau hauv, ho nws ho tsis yog kev lom zem los yog tias khoom plig lawm thiab no na yom. Es tham li ntawd rau nej txhua txhua leej txhua tus. Es lub 11 hlis no no ces kuv kuj ua promotion kuv cov khoom txhua txhua yam rau nej sawv daws na. Es cov uas nej ho xav yuav coj mus siv los sis hais tias nej ho yuav coj mus ua khoom plig xyoo tshiab rau nej cov, nej tus hlub los rau nej niam nej txiv los nej tej txheeb ze, tsis hais tshuaj pleev tshuaj haus kho zoo mob los tej no los nej kuj tuaj yeem yuav tau. Nyob rau lub 11 hlis ntuj no no ces kuv kuj ua promotion tus nqi pheej yig pub rau nej sawv daws na. Hais txog pob tshuaj poj niam lub plhaub liab liab uas kuv tso nyob rau ntawm kuv ib sab ntawm no no ces pob tshuaj ntawm no no ces nyob rau lub 11 hlis ntuj no no ces kuv kuj ua promotion rau nej tib yam nkaus thiab kuv kuj ua tus nqi zoo nkauj rau nej tib yam nkaus thiab na. Nyob rau lub 11 hlis ntuj no ces pob tshuaj lub plhaub liab liab ntawm no uas kuv tso nyob rau ntawm kuv ib sab no na yom, pob tshuaj poj niam lub plhaub liab liab ntawm no no ces lub 11 hlis ntuj no no ces kuv ua tus nqi, ib pob no yog 190 na, 90 no ces yog nej yuav tshuaj haus ho yog nej yuav cov kooj xuj no yeej tau ib yam. Tab sis cov kooj xuj no ces yeej tau cov tshuaj no ib yam, tab sis mas yuav tsis tau raws li nej lub siab xav rau qhov tias nyob rau lub kooj xuj ces tej thaum kuv kuj tso tshuaj haus, tej thaum kuj tso tshuaj pleev lauj, tej thaum kuj tso xab npum lauj, tej no na yom, yeej tso ib yam ib qho na. Es qhia li ntawd rau nej, ho yog cov nej ho tsis xav yuav cov kooj xuj, nej ho xav yuav ncaj qha qhov es nej nij xwb no los kuv yeej sau nej npe coj los rho hmoov tib yam nkaus li os. Ces kuv ho tham me ntsis txog pob tshuaj poj niam lub plhaub liab liab ntawm no es cov hais tias nej yuav tau mus no los nej thiaj li paub hais tias nws zoo dab tsi na yom. Pob tshuaj poj niam lub plhaub liab liab nyob ntawm kuv ib sab no no ces nws zoo rau cov poj niam uas tsev me nyuam poob qis, mob mob ceg mob mob duav lauj, ces qhuav qhuav lauj, nej pheej hnov nej chaw mos ntxob ntxob los sis tias nej ces qhuav qhuav txiv neej nrog pw es pheej mob mob plab mog los sis tias pheej hnov dim dim zis lauj, mus rau cov uas tsev me nyuam poob qis qis mob mob ntsag mob duav lauj, pheej hnov tau hais tias yuav dim zis kuj tsis yog, yuav dim quav kuj tsis yog, pheej hnov chaw mos ntxob ntxob yam ntawd na yom. Thiab mus rau cov poj niam uas coj khaub ncaws liab tsis zoo, mus rau cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb, chaw mos tsw tsw ntxhiab tsw phem lauj, los yog mob mob ib qaib ncau hauv chaw mos lauj tej no na. Ces nej tuaj yeem haus tau pob vos meem this lub plhaub liab liab ntawm no. Mus rau li cov tib neeg uas nej mob mob laug los yog hais tias cov mob mob ncauj plab na yom. Yog nej leej twg muaj tus mob xws li hais tias mob mob ncauj plab, noj tsis tau qaub tau ntsim, noj tsis tau tej yam tawv, mus rau hais tias nej noj qaub noj ntsim noj tej yam tawv tawv los yog qhuav qhuav ces ua rau nej hnov nej mob mob ntawm nej lub hauv siab, kub lug lauj, los yog hais tias hnov xiab nrees noj mov tsis nqis li, ua rau nej hnov tau hais tias nej lub cev tsis noj qab nyob zoo, los yog hnov tau tias mob mob xwb qwb mob mob taub hau li ntawd no ces nej tuaj yeem haus tau pob vos meem this lub plhaub liab liab kuv tso rau nej pom nyob rau ntawm no. Ho cov uas pob tshuaj no no ces nws kuj zoo ceeb laus thiab nws kuj ho zoo rau cov poj niam yug yug me nyuam lub mis ntswg ntswg mis ntsws ntsws mis tsis zoo nkauj na, ces nws kuj zoo rau li ntawd thiab. Ces yog hais tias nej leej twg ho xav yuav no los kuj yuav tau mus haus na, los yog yuav rau nej los tau, yuav rau nej niam nej txiv los yeej tau. Nyob rau lub 11 hlis ntuj no no ces kuv kuj ua promotion tus nqi pheej yig pub rau nej txhua leej txhua tus thiab. Ho nej cov ua li hais nej ho xav yuav cov kooj xuj no los kuj yuav tau thiab no na. Es kuv tshaj tawm me ntsis li ntawd qhia rau nej sawv daws. Ces kuv ho yuav los tham me ntsis txog pob tshuaj zoo, pob tshuaj lub plhaub ntsuab ntsuab, pob nkaus nrhis tshuaj zoo es lub plhaub ntsuab ntsuab ntawm no no ces kuv kuj ho muab tshaj tawm me ntsis rau nej sawv daws lawm hais tias kuv yuav muab coj los ua kooj xuj rau sawv daws thiab no, tiam sis kuv tshej mus rau sab Nplog no ces cov tshuaj uas kuv xa mus rau sab Nplog no ces pob lub plhaub ntsuab ntsuab ntawm no nws tshuav me ntsis xwb ces kuv ho tsis muab coj los ua kooj xuj rau qhov tias nws tsawg tsawg lawm ces tsis txaus na yom. Nws tsis txaus coj los ua kooj xuj rau sawv daws lawm no ces nej ho txhob xav li cas thiab, yog nej yuav haus xwb no ces tau. Ho yog tias nyob rau cov kooj xuj ces tej zaum yuav tsis muaj pob lub plhob ntsuab ntsuab ntawm no na, rau qhov kuv xav tias tseem tshuav ntau no yom, rau qhov kuv kuj xa ntau mus rau sab tid thiab ces kuv xav tias tseem tshuav ntau no tiam sis mas thaum kuv ua video tag no ces kuv mam li ho hu mus tshej rau sab tid no ces kuv tus neeg ua hauj lwm nyob sab Nplog nws hais tias ua cov khoom ntawd no ces pob tshuaj lub plhob ntsuab ntsuab ces tag nrho lawm, tshuav me me lawm xwb ces tsis txaus coj los ua kooj xuj rau sawv daws lawm thiab no ces yog cov nej yuav haus no ces tau, tiam sis yog coj los pub rau sawv daws no ces tsis tau lawm no na. Tshaj tawm me ntsis li ntawd qhia rau nej sawv daws. Ho yog cov nej ho muaj mob ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj los mus rau cov neeg mob mob taw vwm, mob mob paj doos qhoj tej no, mus rau cov neeg uas hnoos hnoos hawb hawb pob, hnoos tau ntshav lauj, los yog hais tias qhov muag pom kev tsis zoo, yam tes yam taw caum yaum tej no, ces nej ua li tias mob stroke no los nej kuj tuaj yeem yuav tau na. Nyob rau sab Nplog no ces thaum kuv ua promotion no kuv kuj ua tus nqi luv rau nej, ua tus nqi pheej yig rau nej tib yam nkaus thiab. Ib pob ntawm no no ces kuv muag tus nqi yog peb xees no, tiam sis kuv ua promotion no ces yog ob xees 59 phav na yom, ob xees tsib li ntawd na, muab hais los ces ob xees rau caum os, ob xees rau caum, tiam sis mas kuv kuj ho luv me ntsis rau nej sawv daws, ces yog tias nej ho yuav no los kuj ho message nug tau thiab, rau qhov tias pob no no ces nyob rau sab tid no ces kuv yeej xa mus ntau tiam sis nws tag lawm, ho cov tshuaj poj niam no ces kuv tag lawm ces kuv ho nyuam qhuav xa rov qab mus no ces thiaj tseem tshuav me ntsis cov tshuaj poj niam nyob rau sab tid na yom. Ces nyob rau sab tid no ces nws tsis muaj ua thej them ntau ntau ces kuv thiaj ua tau qhov pheej yig li no pub rau nej sawv daws los yog muab pub tau ua ib qho me ntsis ua kev zoo siab rau sawv daws na, es qhia li ntawd rau nej. Ho yog nej cov uas xav yuav xuv tshuaj pleev ntsej muag xws li hais tias zoo hiav uas nyob rau ntawm kuv ib sab uas kuv tso rau nej pom ntawm no, xuv no ces nws zoo hiav thiab pab kom dawb mos. Xuv no no ces tus nqi kuv muag ces yog ob xees 79 phav na. Tiam sis mas kuv yuav muab tso nyob rau hauv kooj xuj thiab, yog hais tias nej ho tsis nij cov kooj xuj ne, nej ho xav yuav cov tshuaj ncaj qha xwb los kuj yuav tau thiab. Xuv no ces yog ib xuv nej pleev lawm yuav ua rau nej lub ntsej muag dawb mos thiab pab kom nej cov hiav nws ploj mus. Xuv no nws muaj peb lub na, nws muaj lub pleev thaiv tshav ntuj, lub nplas nploos ntsej muag thiab lub hmo ntuj thiab muaj lub xab npum thiab. Ho xuv nej pom nyob tam sim no ntawm kuv ib sab no no ces nws muaj ob lub xwb os, nws muaj lub pleev hmo ntuj thiab lub xab npum xwb. Xuv no no ces yog pleev rau kom cov neeg uas nws ntsej muag tawv tawv pob los yog phim phim tshuaj tej ntawd ces nej siv kho nej lub ntsej muag na. Xuv no ces yog ib xees 30 txhiab os, tiam sis nyob rau thaum kuv ua promotion no no ces kuv ua ib xees 20 rau nej. Ho yog cov nej yuav nyob hauv lub kooj xuj ces kuv yeej tso rau hauv thiab, tiam sis mas nyob rau hauv ces kuv yuav tso, tej thaum kuv kuj tso xuv kho hiav, tej thaum kuj tso xuv kho pob no ces tsam ho tsis ncaj nej lub hom phiaj nej ho xav tau. Es yog nej ho xav yuav ncaj qha xwb no los yeej tau tib yam, kuv yeej sau nej npe tib yam nkaus na. Ces tag nrho cov khoom nyob rau ntawm kuv no no ces kuv puav leej muab coj los ua kooj xuj rau nej thiab. Ho cov nej ho tsis nij rau cov kooj xuj los nej kuj ho yuav tau uas kuv yeej ua promotion tus nqi pheej yig pub rau nej lub 11 hlis ntuj vas thib 9 no mus tag nrho txog vas thib 29 lub 12 hlis ntuj na. Ces yog nej ho nij, ntshe ho yog cov tshuaj tag lawm xwb os, yog tias cov tshuaj tag lawm no ces kuj ho muab tsis tau rau nej lawm yom, tiam sis yog tias cov tshuaj tseem tshuav no ces kuv yeej muab ua tus nqi pheej yig rau nej tib yam nkaus na. Qhia ncaj qha tias tos pob ntsuab ntsuab es kuv ho muab tsis tau lawm no los kuv tshej ces pob ntsuab ntsuab nws tag lawm na yom. Kuv xav hais tias tseem tshuav ntau no tiam sis kuv tshej ces hais tias tshuav kaum tawm pob xwb no na, kaum tawm pob xwb ces tsis muaj los ua qhov nqi pheej yig pub rau nej los sis hais tias muab coj los pub tau rau sawv daws vim tias nws tsawg tsawg ces lwm hnub yog hais tias kuv rov qab tau xa los no ces kuv mam li ho muab ua ib qho, rov qab muab los ua ib qho khoom plig pub rau nej nyob rau lwm lub sij hawm es qhia li ntawd rau sawv daws. Ces hmo no kuv ho los tham me ntsis li no qhia rau nej sawv daws, yog nej cov uas nej ho xav yuav tshuaj, tsis hais hom tshuaj twg no los kuj ho sau ntawv rau hauv Messenger na, sau ntawv rau hauv Messenger es kuv mam li teb rov qab rau nej thiab. Tiag tiag ces kuv kuj tsis muaj caij ces kuv kuj los laij tsis tau txhua txhua lub sij hawm, tiam sis mas kuv yuav huam lub sij hawm los laij me ntsis me ntsis li qhov kuv los tau nyob rau hauv no. Yog hais tias kuv los tau no ces kuv yuav los rau lub sij hawm li hnub no kuv los thiab yuav los rau xws li tias sawv ntxov sab Nplog mus rau li tsaus ntuj sab Nplog ntawd seb lub sij hawm ntawd no ces seb kuv ho los laij puas laib, kuv ho los ntsib puas tau nej nyob rau hauv no thiab. Tau ib ntus no ces kuv tsis xyeej ces kuv tso kuv cov uas neeg ua hauj lwm lawv ua ntau lawm xwb ces kuv ho los ntsib tsis tshua tau nej lawm, tab sis yeej tseem xa khoom li qub. Kuv cov khoom ces yeej tseem muaj muag nyob rau txhua qhov chaw li qub nawb. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws os, yog leej twg ho xav yuav tshuaj yam twg los yog hais tias nej ho xav paub yam twg los kuj ho sau ntawv rau kuv tus Facebook nyob rau ntawm kuv ib sab, sau rau tus hais tias Sua Qhia Tshuaj Ntsuab mus rau hais tias Sua Kaj Siab Nples los yeej tau, ho nej ho mus sau rau tus page hais tias Sua Kaj Siab chaw muag tshuaj kho ntau yam mob no los yeej tau tib yam nkaus na. Kuv yeej tseg cov page no txhua txhua tug thiab. Es hnub no kuv los ntsib nej li no xwb os, cov nej los pom kuv daim live no ho pab share rau nej cov phooj ywg sawv daws thiab, es kom sawv daws ho los pom thiab. Cov uas lawv ho xav los nrog peb sib tw kev lom zem seb puas tau qhov nyiaj uas kuv muab pub rau nej qhov no mus ua khoom plig no los kom sawv daws ho pom thiab na. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm, ua tsaug nej los koom kuv thiab nawb.